hambai sini media takno ani IWF ini AGS Saudara Nujamatia tei ang jotono ani khani hamjakma tei sobani kulumum ya pharui ani IWF ti jara central ni tongnai tei division ni tongnai jotono ani khani hamjakma sobani sibaya pharui tini ang khaka ham tei sini GS thamani no tei bisa ang tini media wo ma phaika Oke, ini seng kok sathai kelaigo sini AGS je bomi abo sini IPF ti শাখা সংগঠন IWF তিনি GS তিনি je mi abo tipramo thago joining roimani jagago kok samani no তিনি ani AGS ngoi ani sak ang তিনি basaima khaika তিনি bo sagai kelang thangka je sarat tripurani IWF tiro bekhabaijak tei central ni bade division jara division tongnai IWF tini jara tongnai ro borok bahai bekhabaijak tei je jagao thangani tongmani gari guramaya tei kahake mo thang phai kumaya ni bangai kesabai tongo hai samani no tei tini ang saklaigani ma phaika Tomani himale tini je bos hamani engkha belai ke saya sini bo tini president secretary borok kunusi sini IWF tini thangko je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto sung tabo buthik tongo tabo butongi tongko tei division joto jagago tini ang AGS ngai joto ani IWF ti songno ang communication khaika tei call khaibai mani joto thik tongo he jagao bari thangya borong bo khabai ni thangya haini bangai ang tini bai dota angi thangka ang omono kok phirogani bangai kok sagani bangai sung tini bokbangma kok samani jagao je jagao sung ani IWF ti songno ang call khaibai joto no sumani jagao joto thik tongo je jagao je division asuk kebang ma 31 ta division no anjo to communication khaipaika je jagao IPF ti diman tripuralen diman no teigai jati no pyoga ni hei sanga soba khaigai khaikhani go IWF ti ro tini IPF ti no loge rogoi sing tini boromni sakha সংগঠন ngai soba khlaigani piar ngai smai khaigai khaimani jagao ke bulore yakho haini bangai sini AGS sini GS tini samani belai ke kok saya haini bangai ani IWF tini trop theke borok belai ke sining jaka belai ke borok jole jaka haini bangai ang tini ani sago wan sago nyake ani IWF ti songbai ang kobong jagai ang tini ma phaika tini kebang sini kok sathai tongo joto tini communication khaikhanigo ke borok khabai jakroi ani bangai ang tini mono palta kok san ma phaika kok jogani norokni IWF ni buskango norokni tai tamo samung khaijana rok tong sini samung to kebangma khaijaknai tongo je jagao sung president thangai paika president ni seat boni khaligo sung filap khaimaya ko bono filap khailai ne wani bangai sini GS tong sung GS ni logo thangnai 9 tari bo sung asok laika koksap laika apro ni bo sung salaiga sini president je thangai paimani jaga oro ni bo khali tongmani jaga sung oro filap ma khaine je filap khaikhani go je salok manai je jugota bono no sung marnai omo haike joto sini IWF tini joto central committee ni joto division ni borok sago tei kesako tei sini je IPF tiro tripuralen diman je khaigai tongmani no borok ni je wan thanigo krui haiknai saka omo bo ongui manya je IPF ti 2009 ni simi
Tripuraland di mana tu ye tei jati no kyoga ni noi joto jati do phano kok joto jati do phani thani kok sagi kok pirui sobabe tini toi thaimani jagabo tini butong kho ulo butong nai bo kono dino Tripuraland di man keri ngimaya tini JGS samani belai ke bosaya saka tei thangmani bisingo joto sajaya ngai thangai mano haifano oro jagao kaisa family no toi ge yaksi sului samani belai jabiya khani bangai sini briro omo kaisa bo hajang ya hingke thangai baidi hajang ya sajang ya hingke boje jaga thangai mano जों bono romui naru ya omo haike kok samani go जों sajaglia omo haike tini gobang ma ani IWF tini division ni tini president secretary ngai omo belai ke saya engka madam no omo no tini omo kok tong marnai omo haike ani thani pressure khaijaka khani bangai ang tini press meet ba khaika ba kok tong roga ni manaika omo kono dino family matter ba family omo party ya omo joto IPF ti borong ni je party decision by ne omo song candidate je tini madam gitano candidate jogo boni upojukto ni bangai khani bangai oro jaga go boni family go je boni background no yaksi suli samani silui sagai bo tini thangmani bo belai khesaya